Pan dwi'n meddwl am y cobyn Cymreig, mae yna ddoi air yn dod i'r meddwl. Angerdd a thân. Ar brynhawn mercher y sioe, does na ddim golygfa tebyg pan i ti'n gweld ceffyl tanllyd yn llawn ysbryd sy'n dangos unan yn gweud, drychwch arno fi. Mae'r sioe frenhinol yn dathlu ei chanfed sioe eleni, ac maen nhw wedi penderfynu nodi'r achlysur trwy dalu teyrnged i'r anifail eiconig sydd mor ganolog i hanes y sioe. Y cerflunydd Robert Rattray, sydd wedi creu y cerflun maint llawn o'r cobyn Cymreig, i'w osod ar faes y sioe, gan ddefnyddio 500 o bedolau o bob cwr o'r wlad a thu hwnt. Pedolau sy'n cynrychioli straeon unigryw ac atgofion personol. Pedolau sy'n rhodd gan bobl o bob tras a chefndir, ond sydd ag un peth annatod yn gyffredin, ei hangerdd tuag at geffylau. Teuluodd, bobl sy'n bridio cyffylau, wedi ennill pencampwriaethau. Maen nhw gyd wedi cyfrannu pedolau i greu y cerflun epig, anferthol yma sy'n mynd i gynrychioli cymuned gyfan. A fe fydd y march balch Cymreig yma yn edrych lawr ar y prif gylch am flynyddoedd i ddod. Good lad. Walk on. Good lad. Mae'r cyffylau wedi bod yn rhan o mywyd i ers ni'n 4-5 blwyddyn oed, siwr o fod. Trod on! Good lad. Fel teulu, ni bod yn brido yma ers 1913 nawr. Ni'r 4 cenedlaeth i frido cobiau Cymreig. So ni'n fforso'r ceffyl, neu ddim byd. Ys gofyn iddo rownd. Get on. Y cobyn Cymraeg yw'r ceffyl gorau erioed. Cyn i datblygu nhw i wneud unrhyw bwrpas. Fi'n joio reidio'r cyffylau, fi'n joio torni mewn. A mae'n bleser gweld nhw wedyn mlaen a wneud yn dda ar y pobl eraill. Good lad, walk on. Fi wedi bod yn lwcus iawn o gael rhai cyffylau gorau'r wlad. Ond yr un sy'n sefyll mas i fi, y ceffyl fi wedi dysgu fwyaf gyda yw Cosmopolitan. Oedd e da fi ers bod ni'n 11. Gwmpus i office algwaith. Oedd e'n siarp, real siarp. A sdim i gwell pan chi'n cael ceffyl siarp, achos mae bach o sialens. Oedd e'n geffyl mowr, ond oedd e'n dal yn cadw'r teip. A gyrraeddus i man gyda Cosmopolitan, lle chi'n teimlo, mae da fi hwn. Ni'n ei qualifio i post-leisio 4 gwaith ar 3 achlysur, a the mlaen wedyn ni gael pencampwr o'r classes hoes. Un o'r rheini yn y sioe frenhinol. A mae'r teimlad yna o falchder chi'n cael pan nhw'n dod ar hyd y prif gylch, bod ni wedi gallu hyfforddi fe i'r pwynt lle oedd e'n gallu ymdopi dar awyrgylch yna. Oedd e'n rhywbeth special i fi. O'n i wedi cael pencampwr ceffylau reidio Cymraeg yn Sio Hwlffordd yn mis Awst diwetha. Ond ar y ffordd nôl, gelon ni anlwc a bu farw Cosmopolitan yn y man hwnnw de. A fwrw fi'n bersonol, fi golles i yn ffrind gorau dynor ni. Mae'n rhywbeth nath fwrw'r teulu yn sobor. Mae dal yn colli teigryn ar gyfnodau de, ond o leia nag oedd yn y tŷ, welodd rhywun thai, a oedd e'n beth mor i weid, o leia o'n i'n saff, dath yr ferch sy'n gweithio ni o Australia, dath hi cerdded mas yn saff, o'n i'n lwcus mewn ffordd. Un o'r set o bedolau diwetha gwisgodd Cosmopolitan o hyn. A mae dyn yn mynd yn sentimental iawn. Am ddarn o harn, mae'n meddwl lot i fi de. Braf bydd gweld hwn yn rhan o'r cerflun bydd yn cael ei ddarachyddio ar ddill llun yn y sioe frenhinol. Ysio mae gweud bydd y ceffyl ddim na neu wad, ond bydd e'n anidrad. Oedd e'n gymeriad a hanner, a chi'n cofio Cosmopolitan am y ceffyl oedd e. Cofio am yr amser o'r gorau gelon ni. A trysori'r cyfnodau ni.